Yan. Inakyat niya. Anakyat talagang ipit. Attractive kasi. Ano ba yan, Milo? Kunin mo. Grabe talaga si Milo. Kunin mo yung tali. Yung tali ni An-An. Kunin mo. Kinukuha niya, tinatalon niya. Kunin mo. Talonin mo, dali. Kunin mo ito, Milo. Ito. Oh. Oh. Talon. Oh, kunin mo. Sige. Yan. Talon. Pasaway si Milo. Ako na, nagkagat mo na. Pasaway talaga. Ulit, talon. Sige, yan. Sige, yan. Sige, talon. Up.